Pathen lungsetna ichang uvin tuni phat kipa umtah. Houbung tamtah in iti laija jong kum 2023 May lha ni 3 nia kona chu houin kai jong chuta sermon ho jong um behseh talou. Amavang vangphat umna tah khat chu houbung ho, Khotina houbung ho hihen lang chuteng le eiho ECS ahipon. Mun chom mun chom a sakho chom chom ahilouva le sakho katin houbung chom chom katina. Eiho Kuki lam seh, Thadou lam seh hi ding louvin, Paite lam hen lang, Hmar ho hihen lang, chule Simte, Gangte hijong leu hen. Thu hung boi phat na houin kai ji jong ihet tah ahivang. Pathen henga taona hin man u hi, kaven a hin kidang tah ahin, kipa um tah ahin. Nidang lai in akhat akhat toh kina jing jong leu hen. Chuti loma houin jong hi fel behseh louva ni kikai te hijong leu hen tu hin. Tuni chan a jong hi thinglhang lam gamla pi tah ho, Henglep gamkai lam ho tilouvin. Anai tuma lampi pam deuva um ho hin chuti lom loma sermon bolna behseh jong hi aman talou chu hijong le. Eiho houbung len behseh lou hon lhomcha khat hin jong leu hen. Pathen thu chomcha sermon time a houlimna thei phat inei jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia Bible chang sim ding u hi ahile, Isaiah bung 5 chang 13na sim u hitin, ithupi ding uva kadei chu ahile. Amuna, chuteng le, a Bible chang a toh kitoh chet ikhel hijong le, agam aleiset, amunin, aphat in, ajil dan in. Gal jouva ipi kiti le kanom in ahi. Gal jou teng le itobang hinkho ihin man diu ham. Sum le pai lhahsamna le economy, sapten economy problem jong tampi inei ding u. Education problem jong phabep pi hin nei ding u. Hiche ho chu, hiche ho a kona thilse ijat ham khat hung lhung thei ho chu iti idou diu ham ti lang pang khat hin. Hichun ithupi uva ichena ding uva hin gal jouva ipi kiti hen lang hile kati ahi. Bible chang hin sim inge kate. Isaiah themgao lekhabu bung 5 chang 13. Hetna lhahsam jeh in kamite sohchangin acheuvin, jabol tahtah a ana jui miho jong gilkel in athigam tauve. Amiteu jong abonchauvin dangchah in akihulgo gam tauve. Pathen in athu isimdoh u. Phatthei ana bohcha hihen lang hijongle, athahbeh in eiho jouse a dingin Pathen in athah in phatthei eibohpeh tauhen. Bible chang isimnau hi themgao Isaiah aphat hi Bible version ho jouse chu akibang deh pon. New International Version, NIV te hin phat khat ana peuvin, Pakai Jesu Christa hung pen masang BC 740 chutoh, chuteng le 620 kikah ti chu hung kisim suh ahi jeh chu 740 chu kahin sei masat ahi. Amahon ana sut dan u chu 740 a kona 620 tom lah a chu Isaiah themgao pa hi Pakaiyin ana manchah a, thil hung lhung dung ho hihen lang, chule thil dang tahtah ho jong, thil dang dang ho jong hi kicheh cheh a ana man ji, amite ho hilnom seinom anei ahile mite ho koma ama kama ana phondoh ji ahi, ti ahi. Hichun Isaiah themgao hi itobanga mi ham iti ahile, lekhabu khat kamuna chun born upper classes family ati chu. Chuchu ipi tina ham iti ahile, chungnunna neithei tah ahilouva le nei insung iti ding ham. Hile muna chu hung peng ahin, mi genthei behseh hilou. Amavang mi hausa tah, ahilouva le thilbol thei ho khat, janei tah a um ho khat a insunga hung peng ahi, atiu ahi. Ama hin Isaiah lekhabu, themgao lekhabu ahin sutlo hi, ijat ham khat mun thum lama hiti hin ga kisei le kanom in. Ama hin khatna Israel ho hi foreign affair ahilouva le foreign ho toh kitimatna lampi anei jing hi demna lentah ana pen ahi, khatna ahi. Hitabanga chu foreign ho toh kikop a um hi thilpha hilou dan, amavang Pakai chu tahsan a Pakai a um jing jeng ding, to trust the Lord, ati jeng ahi. Chuchu abulhing e ti chu. Abulhing pen ahi ti jeng chu. Hia chu hiche phat lai dunga mi genthei ahilouva le hahsatna tamtah ho jeh a agam in chonsetna ahilouleh himona ana nei ho, social ti chu jalhang hinkho a jong himona themthem, boina themthem um ho, kisuhnoh phana themthem um ho lah a hi kibol ding hilouvin ti hi toh ana chepi ahi. Hichan gei chu asei vangin ama hi lekhabu khat a kamu dungjuiyin ama hi reformer, thil khat semtup thei dinga, semtup dinga Pakai Pathen in chuta chu anganse behseh mi jong chu kahi kit lou. Ahivanga Israel nampi mite ho achenau hi adeilouna ho themcha cha hi ana sut ji ahi, ati ahi. Hijeh a chu foreign ti chu gamdang mi ho toh kitimat jing hin ipi jeh a dem akai ham iti ahile, lhagao lama lhahsamna lentah hi akoi nom e ati jeng ahi. Chuchu ama lekha jih lo khat ahi je. Kavet a ahile tulai a igam u jong hi, ichenna gam u jong hi, dem theina dingin tampi um in, kikoppi lou ding ding ikikoppi ho, ahilouva le toh lou ding ding itoh ho hin igam u hi nasatah a hi lhagao lama jong decline, lhahsamna lenpi tah eipeh thei ho. Ajo a Isaiah themgao in asei tobang banga chu tu chunga jong hi, tulah a jong hi igam u ichenna mun uva hi toh ding bol ding, ahilouva le tham ding dol itham lou jeh u, ahilouva le Jesu Christa nungjui mite hon jui ding dan kicheh a ijui thei lou jeh uva igam uva boina hung um ho hi, hiche ho jong hin boina maiseh hilouvin lhagao lama jong eipui mah thah thei u bangin akilangin ahi je ti chu tuna hi seinom u ahi je. Kum tampi masang ahitan, kahet khel lou le kum 20 masang hitan tin, kei, kanu hi Ukhrul lama, Khamamu ti lai ho ana hitan, asot mama tai, kum 20 val te, 30 bon lang hitan te. Hiche lai khang a kona jong chu kangaito le amaho igam u, amaho Ukhrul lam jenga jong ipi ham chin lou dinga pha ana kichin, ganja kiti ho bang hi ana chin u hitan. Chubana chun eiho Saikul area lam ho sese khu toh ahung hi paipai in. Phat chomkhat jouvin kum 10 lah, ahilou le 15 lah hitan te. Eiho Churachandpur gamkai jong hi ganja ho mai hitalouvin kani, tulai a sapten, sappao a poppy atiuva, hiche jeh a hi, iboina nau jong hi hung kiching nga, hiche jeh a kona hi hesohna tampi jong hi hung toh danin, hung soh danin ahung um khan, iven a ahile, langkhat a chu iven a ahile jachat um tah ahi. Hijeh a chu Israel mite hon foreign affair toh anei uva, hiche chu Isaiah themgaovin ama adeipeh lou bep bep in, tunin jong Christian khat hina ding dola thil kilom lou, thilga ho ichin ho uvin hin, eiho dinga thilse tampi tah hi eisopi uvin alang in ahi. Chujeh a chu eiho dinga thil ho hi thil kipa um tah hilou ahi. Ipi jeh ham iti ahile, hiche theiphunga, hiche thingphunga kona hung potdoh aga hung suh chu, kani itiu hi tulai in number 4 ham ahilouva le ipi ipi ham isei ho hi toh hung kiti mat mat ahi tam tan, hijeh a chu chate ho, naote ho tamtah in jong hiche ho hi ana boipi uva, ahesohpi nau ahitai, ti ahi. Hijeh a chu tuchung iboi deh deh u jong hi, iboi khompi ho hin ipi lang panga avet nam iti ahile, narco war ti pou, narco terrorist pou eihin sah uva, eihin bol ho hi ivet na ahile, thil khat chu ana um chu ahi thouvin, amavang eiho seh seh chu abol le kihi deh lou ahin, moa minset pohna chu lenpi tah khat ipoh khau ahi ti thu ahi jeng. Ahoi chu hita henlang le agam in cultivation lou lho a ilho ding u chu adih tah seh a chu hiche chu hilou ding dan ahi. Neh thei a pha ahilouva le china pha ho, chang hihen lang, kolbu hihen lang, ipi ipi, mim le chang ho hi, hiding dan tah ahin, adeh deh a eiho Christian chate dinga chu, chin dinga kilom tah khat chavang chu hilou hel khat ina chin kha u. Hiche a kona chu hung peng gal dan a isei uva le jachat um a um ahi. Khudanga seimang deh deh khun e pa, kangaito, kangaito ahile, kaja achaval behseh jenge, ati hi hi nama in, narco war eikiti u, narco terrorist eikiti ho hi, kangaito tile, kithidoh le kanom jengin ahi, jachat um val e, ati hi chu. Ijeh inem iti ahile hitobang ho, poppy ho hung kichinna hi, nidang laiya mi ho, gam a Thailand ho kitobang, ahilou le Afghanistan kiti ho, mun chom, mun chom a thilpha kiso louna gam ho. Gal a kona ina ja jongle iti ja number 4 hung penna dan a na kisei. Ahivanga chu hetman lou kah a chu vannoi leiset thil ache hat dan chu eiho gam a hung lenglut loi chel jeng u chu. Mi gam ho hin eiveu hen lang le iti eivet diu ve o ti bang hi kangaito ji ahile, jachat chu um tho ahi jeng. Hiche ho lah a kon chun hetphah lou chakhat in ve temun. Ole ba, i houbung upa ho hin kisei sen lang le angaithada diu ve o, katina kom jong aumin ahivangin, thinglhang lama ahilou le akibolna mun a leilai dunga dunga ho, houbung lamkai, houbung upa ho jong tamtah in support ana bol nau gam u jong chu gakimu pha ahitan ahile, acho jong chu langkhat a chu iven a le min chang abol a, tin khat a 100 khat, 150 ham ho sanga chu haona ding dan a ihin ngaito le vang chu dem thei jong hi deh lou khat chu hi thouvin ahi. Hihen lang jongle, pastor, upa ho jousen a support a jong katina ahi deh pon, kala la a support ana bol lou hel jong chu mihem chu ijat umdan ding ham mo a thil umdan chu iti ahi jeng. Amavang thu jong kana ja in pastor ana lui ho, tua ana pension ta gam ho, amaho vang chun hiti ho hung sodoh tila, asom a khat jeng u jong chu ana lhan nom lou khop uva thu jong ana kija in ahi. Hijongle la, leiset ahi jeh chun houbung mite hon thil khat abol a na atoh ho chu lou thei louva, lamkai koi tabang bang ho ham in jong chun support neocha cha chu apeh lou jeh um louva, ana peh nau jong chu umda lou ding ahin. Hiti chun thil chu ahung hung in ahile, eiho dingin tuni chan a hi ihesoh nau atam jo in, nom isahna sang uvin, ahilou vai le ikipa theina ho sang uvin, kipa louna jong ahung tam jo tan. Hijeh a chu thilpha khat bol sang, bol lou sanga thilse khat ibol kha u hi eiho dinga manna ahi. Hijeh a chu thil kiti mong mong hi iven ahile, Sam lekhabu chun iven ahile, David lengpan ana sut chu, keima chapang kana hin, tun kateh tan, tuni chan a midih donlouva akikoi kahe khapon, achate jong khutdoh a aval lam u kahepoi, ati chu kigeldoh thei in aumin ahi. Thilse lom lom khat hi beh louva, sum le pai lam, economy lama lhahsamna ahipoi tia ina bol u chu, khonunga hi jachatna toh, thuhna toh, ahilouva le hesotna toh, gal toh tol toh, ithoh khah lou dada imu ahile, kiman kasa hih beh jing jin ahi kati nom ahije. Hia chu, akhoh akhoh khat ahi. Amun chu gasei khel nang katin, kei kahin Pastor Tongminthang ahin, chuteng le ipi ta, kaloipau chu mi thum kahiuvin, ECA vaihomna noiya, mission natohna noiya, crusade bol a kacheuvin, keiho mi thum kacheuvin. Amun mong mong a, chuteng le akibolna, alei kibolna koma crusade kibol ti tah chun kalolhing hi beh jeng uvin ahi. Crusade phat chu ni li ahin, akipatna puma ahivangin, amiho chu akikaikhomna na vangin, chutia ga khat ding chu koimacha anom pouve, kiti le kijou lou ding ahi jeng. Mi jaram khat chu kei vang kapengthah, apengthah sa kit a Christa hinna kakinei tai tia kilep mang ta. Akhon khon a program jong kichai ding kon hita. Keiho tum chu kahung kihou uva ahile, alon ji kahet lou phat uvin, Christa a hinna kisan lou lai kha mong mong ho kahin tol khom u le, mi 12 lam umin amaho chu kahin kihoupi uvin. Achai ni jong ahing hitan, Pastor Tongminthang ahin, kei kahin. Chuta chu kiti boipi vanga chu, boi tho. Akhon khon a amaho lah a mi khat chun asei tan, hitia asei ahi. Ahipoi e, tuchung i camp u hi ngadoh u hitin. Keihon jong kabol bol u hin bol uving katin. Ijeh inem itile, dangka lakh 2, lakh 3 ni a pa kila ta. Kani ho jong chu hin kibol vang lah hita. Tua haisan a, akihaisan a ahile, lakh 2, lakh 3 chu ipi a kisa ding ham. Bol kham kham hin bol uving katin, chu phat teng chule, kahin joh chai lam u teng le kithah pat ute ti chu ahi jengin ahi. Ka ngaito le, adih jong, adihna khat um ahi chu. Hia chu, akhon khon a chu, kei toh kihou dingin ahung nom uvin, kahin kihoupi in, ada dan dan u kasei nom khat umin ahi. Ipi hijongle, thina chu seithei ahipon, chikah a jong chu mihem thi thei ahin, koitabang khat, Christa chu, Christa a kilhai nom khat toh aum a, chuteng le, kipeh thengna nom um de o, ti chu kadong in ahile, asei bang bang asei kit uvin ahi. Hia chu, akani lei chu kibol ta a, akibol lai jing jeng a jong kapengthah e kati a. Akani lei bol tei, bol tei jong chu keiho dingin thil kilom ahi deh poi, thil jeh kisuhkhai inte, ati lo kit uvin ahi. Phatah a kagel a, kangaito le, adih le kom ahi, um ahi. Ijeh inem itile thilse hi hengal, ahivanga bol tei tei te ahi chu. Hia chu ken kadon le chu ipi ham itile, ken kani lei nabol u hi, chang lei nabol sang uva, sum le pai atam jo kha le nati uva nabol u ham kati hin, kavet vet a le, pengthah dal lei nabol dan u hi ahi la, kati chu. Pengthahna thei ding adal na, pengthah dal lei nabol u ahi kati le, mo nui amaho jong hiti chun kakimo khen u ahi, ahi je. Hia chu, tulai tah hi, inam pumpiu ahahsat nalai tah hi. Hichan a hahsat vanga, khonung teng le ipi kati chu na. Gal jou teng le ipi kati pa chu, tuhin sei kit leu hin kanom in ahi. Veuvin, hiche igal u hin thilse tamtah ahin ho kha ding lah a, thil ni kasei nom in ahi. Khatna hi, ipi ham itile, economy lama ilhahsam nau hi hung sang ding ahi je. Hahsan san a hung sang ding ahi. Nidang laiya ibol thei, itoh thei, itong uvin, chuteng le sum le pai jong nom nom in imang thei uvin ahi. Ijeh inem itile, ijat ham khat chu ikijoh doh ahile, alanga sim inei u. Jeep le car jong akichoh thei uva, sum le pai jong nom chape mai man thei u ahin tua hi. Hicho chu le hin bol talou u hi vang lah ta. Bol kit ding tina hilou ahi. Ibol jong ibol talou ding mong mong, eiho Christian chaten chu ibol lou ding mong mong ahi tai. Hia chu bol louna dinga, ngahna theina dinga gal ahung um jong hi langkhat a igel le vangphat um mama hi chu Christian chate dinga chu. Mo a jalhang hinkho a dingin anom hih in, chuteng le thil hahsa ito hi aphapoi iti thu ahin. Christian khat nunchan khanchan dinga chu hiche ho a kona gal hung um dan a ihin hisam ahile, aphat a pha ahi je, ti thei ahi je. Hia chu, nidang laiya sum iman bang bang a ihin man thei talou teng le, ihesohna lenpi ihin to diu ahi je. Hiche ho jeh a chu ipi a hi ihung kivei diu hitam? Ipi a hi sumkol ihin vei diu hitam? Ahilouva le, ipi a hi sum ihol diu hitam? Ti bang chu ingaito ahile, minu mipate hon ipi ihin bol diu ve o? Tulai Churachandpur gamkai hi kavet na le, Kangpokpi lam, Sadar Hills lam ho chu la, thu chom hita hen lang, igamkai a thu ga kisei ta hen lang le, ikhat ni news kahin sim a le, hitia sei chu. Toh ding tham ding jong aum gam talou le, mihon jong sum le pai holna ding jong hi ahet gam talou jeh un, minu mipate ho, anu apa a, jingkah mapi a lhaidoh a, an che lou hing, jo a hi atam lheh jeng tai, ati chu. Hijong hiding ahi e. Chuchu pha nalai ahi, an kam hin jo a, ahilouva le ipi ham khat, an che lou hing hin jo a, a insunga dinga, an chang ser khat ser ni, akimu thei kha le tia hol chu pha mama nalai hi chu. Vevin, kangaito khat um in, hiche ho hi kangaito ahile, igihsat ding dan u hi. Nidang laiya Meitei ho, ikom uva umkhom, ichenkhompi ho hin, ingoh u. Amaho ju hon, idon u. Amaho apotdoh teng le, ju jong chu beidom talou ding ham iti ahile, eiho hung kipat kit tau hila. Ivet na ahile, jachat i um u hi chu ong. Aju jong chu nidang laiya cheng 10 man ham le 20 man ham tua hi 100 200 hung hita. Vetang economy chu kasan dan a chu hung hoilou ding hita chu. Hichan gei chu ihin phah tauva ahile, mi khat in noptol thinna vang hipon tin, neh le chah hah jeh a, a insung alou ma, aboipi nom jeh a chu, ada acham louva chu, ju jo a chu hung pang ding, ju hon a hung pang ding, chuteng le ju jo a hung pang ding, abana chu drugs ho ahin boi kit ding, ahin boipi kit ding hinalai. Hiti ho jouse pi chu ichung uva hung chu thei ding dinmun a hi um hita chu. Hijeh chun hiche lai dinmun ihung din phat uva hi itobang a hi hinkho man ding igot uvam ti jong hi tunia hi kasei nom e hijeh. Hijeh chun abul a ithupi ding uva, iga gel ding uva kasei chu gal jouva ipi. Gal jouva ipi, ti chun ihinkho hi iti iman diu ham, ipi ibol diu ham, ipi itoh diu ham, ipi a ikivei diu ham, ti pa chu ihin ngaito ahile, minu a mipa dinga jong chu, ajou teng le, anche lou hing seh seh chun, kisah lhingna hung hi deh talou ding ahi ahile, thilse tamtah ihin bol be theinau lampi aum e, kati ahi. Jui dinga kasei ahipon, hiche chu ijui lou teitei na ding uva, ikigin theina ding uva, alert ihi theina ding uva kasei ahi je. Hijeh chun, itobang hinkho chu ihin man diu ham ti hi tuni hin minu te hon jong ingaito uva, mipan jong ingaito ding u ahi. Chuchu kahin seinom khat hihen lang. Anina a, education jong hi hatah a hung lhasuh ding hi chu. Kangaito hilai tah kasei jing laiyin tuni chana jong hi. Hoilai, hoilai a university ho, Manipur University a nakai ho, alhangpi a gasei in, Imphal a cheng thei ho, um thei ho ding chun akhoh pon, Imphal a che thei lou ho, eiho, tribal, Zo naklhak, Zo son lam ho se hi, alut thei lou ho dinga hi, ahahsa hita chu. Vetavang. Doctor sim hon jong asim ban u, asim thei talou u. Chuteng le, post graduate, PhD kiti ho, sim hon jong asim thei talou u. Ahivanga chula, agam a Imphal dunga ho chu, center a ho chu, asunga lha thei ho chu koi ho hijongleu, anop thei pema ana kisim thei u. Chuti lama jong internet through a lekha simna thei jong hilou, internet jong aboncha kikha kidang. Ningkum a doctor ijat ham khat chai ding ho, tuni chan a chai thei talou um ho jong ngaito leu hen, jong chu ijat ham khat kimang ding ahitai. A doctor lam jong chu thuchom ahi je, ahilouleh PhD lam jong chu thuchom hitante tuni hin. Khangdong chacha, nursery, prep ho a kona class 10 ho chan, high school a hung kai ho jong hi ivet a ahile, nasatah a hinkho hi, chapang ho hinkho, simlai chapang ho hinkho hi nasatah a suhset hi chu. Amaho jong hi akum u ijat ham khat hi hung kile ding hijeh hi tua jong hi matric ahin bol thei u ding u ahi, bol chu bol thei ding u ahi, ahivanga themna lang panga boi masanga oja hon, ahilouleh jilkung hon phatah a chapang ahil hil ho tabang chu hung hi jou talou ding. Hina ve ta, ahao jep ho, anei jep ho chun tuition la peh uvin tin, school a asim bep bep uva, asim nau jong chu um nante, hihen lang hijongle, chuti louva chu asim jou lou ho, tuition la jou lou ho dinga chu ijat in akimang tadem ti bang chu kaga ngaito le, lungdon um tah hi pha hi. Tunin kave kit hile, mi ijat ham khat hi iman na diu kahin sei hi, chuteng le ilhahsap na diu hung hi to pe ding hi. Igamsunga hi ima hung hi thei lou phat na, lekha sim jong duhda sim thei lou ding phat na, mun chom mun chom a Delhi hen lang ahilou vai le, Bangalore hihen lang, Hyderabad hihen lang, hijongle Bombay lam hijongle Mumbai. Hita chu lungdon mana company na gamo toh dinga kalsong jong hi ijat hampi hi kahe, nahon jong nahet ding u ahi. Mi khat, ahilouleh ama chu iga ti ahile ama jong chu khulam ana che tai ti bang hi kithang mama ahi jong. Hiche jeh a chu education na jong hi ijat hi ihesuh khauvin, ahijongle imang tadiuvin ti hi ingaito le, nasatah a iman u ahi je ti chu iga seinom ahi. Chujeh a chu igollhang hovin ipi abol ding hitam, inunga hovin ipi abol ding hitam ti chu ingaito ahile, nunga ho ijat ham khat chu company natonga chen tin, igollhang ho ijat ham khat chu company natonga che uvinte, ache theilou ho chu ipi abol diu hitam, kangaito jeh ahile, lungdon um tah hinkho khat vang hi, hichu. Igollhang ho ijat ham khat chun, ami chu koni koi an isei thei ding ham, hihen lang hijongle, hitabang chana genthei hahsat behseh phat tengle thil kiti hina, guchat ti jong hi, ima jouse hahsat behseh phat tengle guchat jong hi bai chu, hilai dunga thil khat um chu che veng veng ga so jop a ga la jong chu gucha hi a. Hijong chu min anei lou behseh phat teng abol jong um kit hi chu. Hiti lama chun mihem hi hung che khat e o ti bang chu lungthim na hi igel gel ahi. Abang khat chu mi phalou gang iti ho lah uva chu hung mo pan ding ham ti jong chu sei thei hilou. Gollhang ijat ham khat kisutu a, mi somtu a hung pang ding jong chu hung um thei nalai. Hitabanga chu hesohna genthei tah ho jeh a hi, ipi ipi kichang kha ding ham ti hi kangaito ji. Hijeh chun i Bible simnau chu ivet na ahile, hetna lhahsam jeh in kamite sohchangin acheuvin, ja um tahtah a, anei ju mi ho jong gilkel in athi gam tauve. Chuteng le amite ho jong abonchauvin dangchah in akihulgo gam tauve, ati ivet na ahile sopite ho. Hilai muna hi ihetna ho hi ilhahsam khauva ahile ache khel ding ngen ahiuve. Veuvin, ajeh a sei doctor khamkhat bang chu simjou thei talouva umpa bang chu laina tuntun chun thilse ijat ham khat abol thei ahije. Hijeh chun Pathen a hi ikingai diuva ahilouva ahile ihetnau ti chu Christa Pathen ihetnauva kona hi ikisahkhol deu louva ahile, chesetna ding le tohsetna ding thil tamtah. Minu mipate hon jong ajeh a sei mama in kambo khat ga joh a, insung khat problem hin solve hin bol ding chu ahahsat behseh phat teng le, mipa hitante, minu hitante, thilse tampi ibol thei tho ahi. Chutobang banga chu, chate ho, nungah gollhang hon jong, hitiho jouse chu hin bol a, ahilouva lhasam jeh a thilse lama hung kai chu bailam tah ahi jeh. Hijeh chun sopite ho, hetna hi lhasamsah louhel a, itobang hahsatna dinmun a kiding henlang hijongle Pathen itahsan jing pouva hi thilse a kona kihoidoh jing thei dingin hapan in pang u hite ti hi tuna hi kasei nom ahi je. Pathen thu chomcha iga sei u, ibonchauva dingin Pathen in hinkho khat ichepi nauva, thilse hilouva, thilpha lama ikilamkai jing theina dinguvin ibonchauva dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen.